¿Qué tal? Muy buenas noches a todos. Aquí tenemos una Chevrolet Optima, modelo Optima gasolina. Vamos a cambiar los cauchos de la barra estabilizadora. Como pueden ver, este es el nuevo y este es el viejo que ya está todo desgastado. A lo que es a la platina o base de aquí. Ya lo que gira en una curva cerrada, va a velocidad, comienza a sonar. Y este es el sonido de la barra estabilizadora. Lo que hacemos es sacar esos dos pernos. Son pernos, en este caso vienen los originales cabeza 12. Los cambié porque los pernos están podridos. Y aquí, como pueden ver, está como flojo. Aquí se ha aflojado porque ya aquí internamente los pernos están ya podridos por la sal. Le vamos a sacar para mostrarles en qué estado está. Como pueden ver, así nomás físicamente ya está bien dañado. Ya les muestro. Bueno, ya sacamos el otro lado, sale de esta manera. Como pueden ver, ya está podrido la sal aquí. Aquí hay que, para que esto quede mejor, si ven que ya se está desbaratando, hay que limpiarlo y hay que pintarlo para que ya no se siga dañando lo que es la abrazadera. Este es uno de los pernos que salió del otro lado. Si ven que ya está carcomido de la sal, del óxido. En este caso ya está un poquito más completo, pero preferiblemente es mejor cambiarlos a nuevos para que tengan mayor durabilidad. Este es el caso de acerado, grado 8.8. y así es el perno. Con los anillos de plano de presión le vamos a poner. Vamos a hacer eso, a limpiarlo y a pintarlo. Vamos a limpiarle, si ven, ya casi no hay cepillo en esta cosa. De aquí me voy al taladro para pasarle mejor. Tiene que más o menos ir brillosito. Sacarle todo el material podrido que está aquí de la sal y pintarlo. Como no alcanzó, le vamos a pasar el cepillo de aquí. Hay que poner la protección en los ojos, pero ya en las manos no hay. Pero vamos a hacer todo lo que se puede. Bueno, ahorita lo que vamos a hacer es pintarle para que ya dure un poquito más. Procedemos a montarlo. Tiene que tener una gata, en este caso de botella, para hacerle presión y poder colocar los pernos. Aquí en este caso le limpian lo más posible, o sea, sacan lo que queda del caucho anterior pegado, le pasan un trapo húmedo con gasolina y ahí engrasan el caucho, lo ponen aquí y quedaría excelente de esa manera. Ponen grasita aquí adentro. La ceja, lo que está partido, siempre va en la parte de atrás, va así. Bueno, lo colocamos de esta manera. Lo colocamos así, como no puedo con una mano, estoy grabando y a la vez poniendo. Tiene que quedar así, de esta manera, que quede casi cerrando, porque si le queda muy abierto es porque es para otro tipo de camioneta, para otro tipo de carro, porque esta medida varía para algunas camionetas. Ya ponemos ella, vamos a colocar la U. Ponemos la U, con la ayuda de un desarmador. Le jalamos aquí esto para que esto sobresalga y quede de esta manera. ¿Sí ven? Así tiene que quedar. Con la ayuda de un desarmador sacan este caucho y tiene que ir parejo así. No lo puedo mostrar porque tengo que utilizar las dos manos. Bueno, si la base la ven limpia, solamente pasarle un trapo y ahí ya, contar que no tenga tierra, y lo que hace es montarla. Primero vamos colocando un perno de atrás. Vamos a enroscar tanto con la mano. Si no pueden con la mano, colocan con alguna herramienta. Enroscan un chance y después intenten colocar el otro perno. Si no, tienen que coger con un desarmador, guiarlo y ponerle la gata aquí para que haga presión. Bueno, en este caso ya el hueco queda chueco. Lo que hay que hacer es guiarlo así y hacerle presión con la gata para que más o menos ahí asiente. Lo que tenemos que hacer es guiarlo y subir la gata. Subir la gata y centrarla con el desarmador. Ahí van poco a poco. Ahí van acoplando. Más o menos ahí está cerca. Ahí van así acoplando poco a poco el desarmador y van subiendo un poco. Hasta más o menos por ahí. Como tiene doble anillo, a veces no, en este caso no me alcanza, tengo que sacarle uno y ponerle el plano. Quería ponerle de presión, pero era más largo el perno. Pero ahí funciona porque igual la cabeza era plana del perno original. Vamos a ver si que enrosca ahí. Como pueden ver, fácilmente enroscó. Y lo que hacen es asentarlo un poquito más
y lo aseguramos. Una vez ya están cogidos los dos pernos, bajamos la gata y sacamos y listo. Los pupitos tienen que quedar así afuera. Aquí lo que hacemos es reajustar, apretar que quede aquí asentado, aquí bien asentadito a la base acá del chasis y listo. Eso es todo de este carro. Muchas gracias por ver el video y suscríbanse. Bye bye.